Molweni, igama lami ndingubiza. Today I want to do ilento series, not a sequence. So it can be arithmetic series, it can be arithmetic, okay, geometric series, ne? And you can uthetha ngayo ndenze ipage ethi Mama I made it grade 12 2017. Kulapho khona ndifuna usharisha khona iivideo zam, kulapho khona ndifuna ubetha motivational speeches, lapho khona ndifuna usharisha i-material for grade 12 online. Noba ye-maths, noba ye-science, noba yantoni ifumaneka phi, inceda njani, uyayibona? So siyi-digital age nathi ngoku singabantu abamnyama, so kufuneka sibenefite kwiinto za-online, ne? Okay, so don't forget to follow my page, Mama I made it grade 12, ne? Okay, so masiqale. Ndithi namhlanje nenza ntoni? I-series, it can be geometric, it can be arithmetic, ne? So sine-sequence. I-sequence yona kukufola kwezinto, ne? Sequence, ne? Sibe no-series. U-series kudibana kwezinto, ne? Zidibane u-series xa yizona ziyadibana ntanga. Njengoba thina sifola nje zona ziyadibana series, ne? Okay, umzekelo masithi we-sequence, ne? Umzekelo we-sequence singathi yona ngu-5, sibe nekoma ehlulayo, sibekele esibini, sibekele esithathu, sibekele esine, sibekele esihlanu, yabo? Then i-series yona izawuthi 5 ithi, then apha kuthiwe iyaqhubeka mosayiphili laa sheet leya, then plus, yabo? 17 infinity plus nayo iyaqhubeka yona iyadibanisa, enye iyaqhubeka iyazifolisa, yayibona? So injalo ke. Okay, masithathe umzekelo, ne? Umzekelo I think uyayicacisa into eninzi ngale series. Uthi umzekelo Sn is equal to 2n squared plus n, ne? So ilento i-sequence yona sibonakalisa ngobani? ngo-Tn. I-series yona sibonakalisa ngobani? ngo-Sn. Uyayibona? Okay, u-n umele number of terms, ne? So ithini question yethu? Ithi sinale general term, ne? So ithi masifumane ubani? Ithi question 1 wethu masifumane u-S1. So ululu S1 ke ngoku xa sinale nto S1 is going to be equal to, endaweni ka-n apha sifaka bani? u-1, ne? So sibe nabani? Sibe no-3, ubucofa kakuhle i-calculator yakho. U-2 yena uthi for certain series with general term T, the sum of first n terms is, yabo? Sayixelele the sum of first n terms. So asixelele uba ngobani, kodwa ngoku masifune u-S2, ne? So ilula apha endaweni ka-n sifaka bani? u-2, ne? Ilula kanjalo squared. So kophuma bani ngoku? Kophuma u-10 because 2 squared ngu-4 times 2 ngu-8 plus 2 ngubani? u-10, but uzacofa nje calculator wakho, ne? Then siye ku-3. U-3 wethu yena uthini? Uthi masifune S3. S3 lula kanjalo, endaweni ka-n sifaka bani? u-3 plus bani? 2, okay. So endaweni u-3 squared ngu-9 times 2, 18 plus 2 fama ngu-21, ne? 18 plus 2, what the fuck? Kwenzeka nenet yam. 3 squared ngu-9, okay, 21. 21 apha ngu-plus 3, endaweni ka-n sifake bani? u-3, u-2 apha the right, but apha ngu-3, so ngubani? 21, okay. Is 21, siyabona mos endaweni ka-n sifake bani? u-3, okay. So ithini la equation ngoku? Itshintshile ngoku, ithi masifune bani? u-T1, ubani lo? ngu-4, u-T1. So u-T1 is also equal to ubani? u-S1. So S1 wethu ngubani?
u3 7. Okay, so sesimfumene T1. So sigqithe ngokwesibini ithini question ithi masifune ulento ithi masifune u-T2. So i-T2 lula uthi S2 minus S1 and isithe zanto ziyadibana, so kuze kuphume ulento S2 kudibene u-S1 no-S2. So ngoku xa sibehlula ngosiba minus sotsho sifumane bani u-T2 because kudibene u-T1 no-T2. u-T1 wenza u-S1, u-T1 no-T2 benza u-S2, uyayibona. So ngoba sisusa u-S1 ku-S2 sishiyana no-T2, uyayibona. So sithe ngubani u-S2 wethu sithe ngu-10 minus u-S1 ongubani ongu-3 kusho ngubani u-7. So u-6 wethu yena uthini uthi u-6 wethu masifumane ubani u-T3 ne. So u-T3 wethu ngubani ngu-S3 minus bani S2, uyayibona. So ndiyayibona masiyayilandela. Okay, so S3 wethu ngubani u-21 ne minus ubani u-S2 wethu ngubani ongu-10 kushiyeka bani u-11, uyayibona. Imandi kanje lewe ngokuhleli wodwa. Okay, ake senze le question sibone bisibeka bazi zininzi esizawuzenza yabo. Ndenza nje akho request endifumene emntwini mama ndimenzele ntoni. So xa sendimfumana i-request kone-comment section apha ku-YouTube soba right okanye kupage yam le ithi mama I made it grade 12 fakuqawa into urequest ephansi akwenzela, yabona. Okay, kukho le general term endifumene ethi Tn is equal to -3 yathi 2 bani n, uyayibona itsho le way. So into ithi ke ngoku determine the sum of bani of S10 of the series. So ithi ngoku masifumane bani u-S10, itsho masifumane u-S10. So S10 uzawuphuma njani? Uzophuma kakudibene u-T1 no-T2 no-T3 no-T4 no-T5 no-T6 no-T7 no-T8 no-T9 no-T10. So icacile first option efanele siyenze apha sifumane u-T1 sifumane u-T2 sifumane u-T3 siyophela kubani ku-T10 because kuthiwe i-sum of bani first 10 terms apho, uyayibona kuthiwe masifumane yona. So masitsho sirhuqile. So sifuna bani u-T1 okay sithi -3 elichaphaza means times ne. So xa sifuna u-T1 kunapha wayeni sibeke ulento u1 ne. So siye ku-T2 ne -3 means times elichaphaza. So sibeke u2 endaweni yakhona. Sifuna bani u-T3 sibeka bani elichaphaza bani u3. So sikhuphe zokuqala apha u-3 times 2 to the power 1 ngubani ku-6. Then izawuba ngu-12. Cofe nje calculator yakho. Then izawuba ngu-24. Sifuneka siyophela kubani ku-T10. Kodwa ke I don't think singade senze loo nto mani ngongathi sizibharo, uyayibona. Then i-sequence sesitheni siyayibona uba ihamba njani, intoni i-geometric. I-common ratio lapha ngubani ngu-2 because kudouble okanye ngu-2 because usuka ku-6 uza apha ku-12 sitimes ngo-2, usuka ku-12 uza apha ku-24 sitimes ngo-2. So singalula le nto siveke ngoku sithini singabe si-substitute nje sive sitimes ezilandelayo. Siyaba u-T4 ule nto u-24 times 2 u-24 times 2 ne. Siyaba nguye 24 times 2 ne kusheba ibe ngubani ibe ngu-48 kuzoba ngu-48 ne. Then ibe ngu-T5 naye sithini times ngo-2 ibe ngu-96 no-T6 times ngo-2 ibe ngu-192 nalesi times ngo-2
kube ngu-negative 384 yayibona T8 yabona times ngu-2 because siyayazi uba ihamba i-common ratio yethu engubani engu-2 sibone kwezi 3 sizibaleleyo ne sayibala because ukwenza the same thing all over again it can be boring, so you have to find a way, but it's the easy way le ndiyikhethileyo ne. Now I hope uzayibona kwi-exam so that you can save time ne. I hope so, but le nto ithatha upractice ne. Ayizizeli wena, ayizizeli uhleli ungenzi into yabo naziya. So if usidibanise onke la manani samfumana ubani u-S10. Ndicinga ukhe ndiyenze loo nto ne. U-S10 ndiyakhona ukuyibhala yonke into endiyithetha ngu-T1 plus T2 plus T3 plus T4 plus T5 plus T6 plus T7 plus T8 plus T9 plus T10. Kho laa mntu ndiphazamisayo apha emnyango mani, zamoya after ndigqibele video. Okay, so ngoku into endizawuyenza ngoku apha ndizadibanisa onke la manani u-negative 6, negative 12, negative 24, negative 48, negative 96 yayibona ihamba ngo-negative 192, negative 384, negative 768, negative 1536 no negative 3072. Then xa ukhupha i-answer yakho apha then sifumene i-answer ne. Kumntu ondiphazamisayo apha emnyango, so I have to go and open. So thank you for watching i-video. I would like uba ucommente uxele uba wena ngeyiphi grey area yakho. Ungalibali ufoloweshe ipage yam ethi Mama I made it grade 12 2017 yayibona. So bye bye, iyaza nesibini ivideo le ibiza i-basics ne.